marahayan kan kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ang number ko tabi, sige daw, ano ang gusto nindong inutuntang pag-urestoryahan? Kasabay na ini pagbalo, check attendance diyon. Anong gusto nindong inutunta na timuon lamang na informasyon? Igwa ka mo tabi dyan sa Albay na nagdadangog man labang, Daraga, Ligaspi, sa man na lugar tabi, Primer Distrito, Segundo Distrito, Tercer Distrito, takadakol bagang nagdadangog ka sa bago. Aber daw, ano ang gusto nindong inutunta tabi? Anong gusto nindong inutunta? Maray na aga tabi, tingog kan banwaan na. Ano man ang kasiributan, mahal namang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Special mention ang sa kuyang kumpadre, amigo kumpadre, si dating provincial board member kan Segundo Distrito and haloy na dating naging konsihal kan Daraga, si kumpadre Neil Luna Montalyana. Pading Neil, happy birthday tabi sa imo. O dyan sa Upper Malabog, Candaraga. Kumpadreng Neil, paramdam lamang. Happy birthday. Sagkod kita tabi man na 10:30, Martes 24 kan Hunyo 2025. Number ko 0942-670-1195. 0942-670-1195 sa Smart iyan. And Globe 0966-730-115. 0966-730-115 sa Globe. Senyor Jason L. Haciendero Gomez Puyo de Segundo, maray na agatabi sa imo. Senyor Jason Gomez Puyo de Segundo. Katuwang tadyan si kumpadreng Jimmy, ang pinakamatindi. Walang kawala ang mga balita. Sa aga, malararga sinda, pasiring duman sa Metro Manila. Yung top management po kan PBN DCGB. CB Penry, sure bull na, the epitome of broadcast journalist. Kadoroy Awardee. Igwa pa, tibad lamang lumusot pa yung DCGB, sa Best Station Giraray. And si Pading Jimmy, Best Reporter. Kaya sa aga yung top management, andun po sila bukas sa Metro Manila. Good luck! Pading Jomar, Pading Hal, Joshua Bino, Karen Ala, and Angel Mustaza, Manibela Henry Mata, Master Control, June Napolis, Newsroom yaon dyan ang walang kapaguran. Preparadong preparado, laban ng laban, News Director Mardela, kasabay si Ma'am Shia Leron, Jan Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, and Jimos Barrio. Sinda po ang nagsusurumada kan mga nagkakadarangog lindong istorya, lokal, nasyonal, internasyonal sa radyo. News break man iyan o major newscast, and sumada man kan mga istorya dyan sa social media news portal kang DCGB, ang DCGB News Online. Sa IT, broadcast ni Mantabi Internet Worldwide Netwide, Jerome Nico Martinez. Kasabay ta si Casey Tanay kan Camarines Polytechnic Colleges, Nabua. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Maray na agatabi sa imo, Sir Renen de los Reyes. Happy fiesta palantabi sa sakuyang lupang tinubuan ang samong mahal na patron kan Karamuran, Catanduanes, Senyor San Juan. Happy fiesta.
Tabaco City and Camalig, ano. And gabos na mga lugar naan mahal na patron Senyor San Juan, pati naman po Bato, Catanduanes, CGB. Yan tabi, ano, maray na aga tabi dyan sa kuyang lupang tinugbuan. Si Papa P. Bisita sa muya man dyan na sadit na harong-harong pagkatapos kan super typhoon Pepito. Baysa na tama, hanap kitang tiyempo tabi, ano. Fiesta dyan tabi, ano, Senyor San Juan sa Karamuran, sa Bato, kan Catanduanes, and siyempre sa Tabaco City, Camalig, Albay, yan. And gabos na mga lugares po na an patron, mahal na Senyor San Juan. Yan, may mga text. Sa Pawa, maray na aga sa mga taga Pawa, 2150, sabi ni 55462, Mid-East update po. Good morning, Papa Ping. Sir Nata, day ka kaiba sa Manila, ninda. Iba sana. Nakikinig sa Barangay 24. Maray na aga tabi, gayon sana. Barangay 24. Sentrong-sentro. Nagtitindang bagas. Inaabangan ko ang istorya mo tungkol sa Israel-Iran issue. Ba? Happy birthday palantabi kay Madam Jean Triomfante, Municipal Social Welfare Development Officer kang Virac, Catanduanes, LGU, MSWDO, Madam Jean Triomfante. Wow! Birthday tabi ngo niyan, Madam Jean Triomfante. Mga taga makusugon kita dyan sa Virac. And sa inman na lugar po kan Catanduanes, DCGB country po yan. Kaya happy birthday kay Madam Jean Triomfante kan Municipal Social Welfare Development Office kan LGU Virac. Sabi ni Madam, ni Kunyan, ni Sir Renen de los Reyes. So sa tuyang barkada dyan sa Ligao, checking in from Makiling, Calamba, naka-radio up sinda. Good morning, tabi, sir. El Viajero, tabi. And syempre, amigo ta dyan sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Yung grupo dyan, nara Sir Ray Babaza. Nagantabay man sinda sa Ligao. Maray na aga tabi, Sir Ray Babasa. Yan, tabi, Sir Ray Babasa. Si Pading June na Pitero, maray na aga tabi Pading June. Nagdadangog ka palang tabi, ano? Tama po ang number na nakuha mo, Sir Pading June Pitero. Diyan sa Lapu-Lapu. Ano tabi? Yan. Paki-mention da tabi, Clint Michael Magdaong. Diyan sa Barangay 24, Legazpi City, nagtitinda sindang bagas. So aki niya si Clint Michael Magdaong, nakaantabay. Thank you so much, tabi. Present ang mga taga-Bigaa, sabi ni 5676. Shout out man sa Indo dyan sa Bigaa, ano. Ang manager dyan kan Civil Aviation Authority of the Philippines, si Madam Cynthia Tumano, taga Virac tabi yan. Good morning tabi sa imo. Yan. Bigaa, Legazpi City. May Israel baga dyan sa Bigaa, Legazpi City. Ano tabi? Good morning sa Indo tabi dyan. Bueno, sige inutunta. Sir Renen, good morning tabi. Ano? Si Sir Dexter. Uy, si Sir Dex na Balala. Balik si Sir Dex, ha? Good morning, Sir Dex Balala. Nakamonitor maski duman sa kunyan sa Norteng Luzon. Iyo tabi Sir Dex, ano, nasa kuwang ka pa? Norteng Luzon, naka-grab sindangon yan. Good morning, Sir Dex. Good morning, good morning. Ingat. Siyempre kay Migong King Reginaldo. Listening and watching from Bangkiruhan. Sabi ni Kagawad Bong na Logronyo, no arin naman maswimming su grupo. Kagawad Bong Logronyo kan Boys and Paints, the number 1 paints. Yan. Diyan papaping sa Legazpi Public Market, dakol nagdadangog po diyan. Sa public market palang kan Legazpi, maray na aga tabi. Bay sa natabi Kagawad Bong Logronyo kan Boys and Paints. Good morning tabi sa imo.
Mga rin mag-oristoryahan naman kita. Sa NCR naman pala si Sir Dex, ay, paisa na Sir Dex ta. Pag makadisponer, maka-aplas ako ning lana, hali sa tuyang mahika aparador, ang mahika kabinete. Mapa Manila man ako, Sir Dex, apudan ta ka. Maghilingan naman kita, Sir Dex, yaw ka na palan sa NCR giraray, grab, yaw na naman sa grupo palan, buhay na naman sa grupo, Sir Dex, ha. Pag nagpa-Manila man ako, timbran ta kata, maghirilingan naman ito, mga grab dyan na barkada ta. Sir Dex, tabi, tropa ta dyan. Mama Mila, maray na agad tabi, si City Councilor Milabal, yan, nakamonitor, no parking sa Purok 3, in front kan Governor's Mansion. Dahil pwede talaga dyan tabi, ha? Ang mga parking na yan dyan, sa mga barangay roads na yan. Dahil pwede, lalo na dyan sa may Governor's Mansion tabi, ha? Dahil pagparaparadahan yan dyan, yan nakalabaanan, pasiring dyan sa may Commission on Higher Education, pasiring duman sa dawa mga pribadong lugar na tabi, dahil nindo pagparadahan ta talagang no parking iyan. Lalong-lalo na dyan sa may Governor's Mansion, maski sisay pa kamong Poncio Pilato, dahil ka mo magparada dyan, bihikulo man yan kan official kan Kapitolyo, kan city o kun dahil kung parada, dumang ka mo sa kunyan designated parking area tabi, yan, okay. Mama Mila, maray na agad tabi isa mo City Councilor Milabal. Eto pa, listening ginubatan, congratulations, BU graduates of 2025, sabi ni 680. Bueno, Migong King maray na aga, gulay-gulay dang langka si Sir Jason Gomez Puyo. May istorya kita dyan sa luwas. Ilaw ta diretso ang report. Kasabay yan sa kuyang kompadre. Matindi pag-abot po sa bareta. Walang lusot yan. Maray na aga. Spot Report.
Oy, bay mga paraan tabay kita sa Makati City, 7478, maray na aga tabi, dyan sa Makati City. Tuntan na po, ang istorya, manungod sa Medio Oriente, tabi, ngunyan, nailaog ta kasubago kay News Director Mar sa major newscast na alas 7, mga 5 minutes pagkatapos na lumuwas sa tuyang monitoring station, yung pag-anunsyo ni Presidente Donald Trump kan Estados Unidos de America na so Iran dispues so Israel nagkasundo na po ning ultimate ceasefire and matapos na ini. But ito pong statement ni Trump dai pa po man sagkod sa mga oras na ini. Inda ko sana kung mantang nagtataram kita ngunyan sa programa real time kung igwana ning confirmation man either coming from Iran or Iran or Israel, or igwaning reaction coming from Israel or Iran. Basta ang ipinaluwas mismo personalmente sa paagikan mga official pages man ni US President Donald Trump, putos, President of the United States, ipinaluwas niya pahayag opisyalmente naka-strike na ning deal ang Iran and Israel ni na ultimate ceasefire. But ito pong supahayag ni Presidente Donald Trump, sabi ta na nga, dahil man nasigundaran pa, ano man na statement coming from Israel and Iran. Salado ito ni Trump, Ngunyan, igwa baga pa nunin mga back channel talks na mantang igwaning barakbakan, igwaning huroron. Okay? Now, nagbutwa na yan. Si Trump na ang nag-break kan sa kinaban. Day tasabot kung igwang very latest from Iran or Israel. Aramon ta daw, si News Director man ang nakalinya, o si Jen na Balyaran, may linya kita dyan na direktamente sa newsroom, manungod sa bagay na yan, ta itong ceasefire na pinag-anunsyar ni Trump sa bilog na kinaban is subject to certain qualifications. Kung babasahon nindo, and isi-simplify ta na lang sa Bicol na tataramon sa mga kwalifikasyones duman sa ceasefire. Duman mo na kita sa newsroom kay Jen na Balyaran. Jen, good morning. Anong very latest dyan sa newsroom? Go ahead. Si Jen o si News Director? Si Andy Mar? Okay. Sorry Jen, sorry Andy Mar. Si News Director Mar pala, si News Director Mar ang nasa linya. Andy Mar, what's the very latest? Good morning. Ang sabi kan Foreign Minister kang Iran, dahil pang agreement on ceasefire. Nako. Kinontra ka Iran. Ang sabi niya, kung magpondo ang Israel kan illegal aggression laban sa mga Iranian bago mag 4 a.m. Munya na Martes, June 24, dahil intensyon ng Iran ay pagpadagos ang pagsimbag piti. Ayun. So, hindi maray na igwa na kitang breaking man dyan tabi sa kwan tabi palan sa newsroom, nag-react na so Iran, so Foreign Minister kan Iran, nagtaram, daing ceasefire agreement. Roger, on the same manner, ang Israel, nagpaluwas mo ng pahayag na pag nagpundo nin pag-atake ang Iran, mapundo man sila. Ayun. So, kung sa status sa Facebook, it's complicated. Balikan ta Andy Marbaga sa pahayag ni Donald Trump, Presidente kan Estados Unidos, igwaning kwalifikasyon ni sa pahayag niya na primero, ceasefire, pero ang dapat na enot na magpundo within 12 hours kan palugtok ning missile so Iran. Kung pumundo so Iran, sumasunod naman na 12 oras, mapundo naman so Israel. Roger. And pag napundo na yan, within 24 hours, tapos ang laban. Ang problema, tayo na yan so very latest na halisay mo. Sabi kan Foreign Minister kang Iran, sagkod day pumundo ang Israel, day kami mapundo. Roger. Ang sabi kayo ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi, na the final decision on the cessation of our military operations will be made later. Alatong garo kung ano ang maging action kan Israel. Yeah. Ang problema kay ni Andy Marta, baliktad so nangyari si Trump nagsasabi na dapat Iran ang enot na pumundo. So Iran naman ang sabi dapat Israel ang enot na pumundo. Bata ka subang ibaga nagpayag si Iran kay Trump.
Kami nga matapos kayo na ibapuy ka. Maray kini pagtandulo ng payo. Garo mga aki. Kaputi daw ngayon, kaputi daw. So, yan na, nakaabang ang gabos. Oho. At kung ano man ang mga mangyayari sa mga masunod na mga oras sa meeting. Yan lang update from Newspace, Mardila, Daing Iba. Oho, sige. Thank you so much, Tabi and Dimar, sa very latest. So, iyon na, Tabi, mantang nagsabitan ng ani, nagdidiscuter kita kan ining so foreground kan istoryang iyan, igwa na pala ni nagbutwa na reaction coming from both Israel and Iran. Now, kanong tabalikan ta so tanganing malinaw, nag-break ning pahayag si Trump sa bilog na kinaban, igwa na ngayon ng ceasefire agreement. Insofar as Trump and the United States is concerned, duman sa pahayag ni Trump, iyon na nga na ito sa kwalifikasyon. Uni nga ya, dapat within the first 12 hours, enot na pumundo kang palayog ng mga missiles ang Iran. Pag iyan nga yan na na sunod, na utob, sumasunod naman na 12 oras, ang mapundo naman kang pagpalayog kan missile sa Israel. Pag nasunod na nga yan, within 24 hours, tapos nga ang 12-day wars ng ini. 12-day war. 12 days war na ini. Ang problema so reaksyon kan Iran, dahil man ngayang ceasefire pa. Sagkod na dahil ngaya uminot na pumundo so Israel. Sabi man kan Israel, dahil ngaya kamuan inot na pumundo. Uyan po ngunya ng stalemate na naman tabi. Bata so Iran, idiniretso, narumduman tabi ni do ka nakaaging aldaw baga na luwas taman digdi sa pag-uro iristorya ta na so sa indang foreign minister so pigunambitan ni Andy Mar si Argatchi ito yan so foreign minister kang Iran sangun yan pues posible yao na kahuro ni Presidente Vladimir Putin ta nagpahayag sa sarong konferensya kan prensa duman sa Turkey sa Istanbul. In open public sa kinaban, tinaramkan foreign minister kang Iran, Russia ngaya is a friend of Iran. And sa aga ngaya, but sabihon, ngunyan aldaw na ini, maduman ako ki Presidente Putin sa Russia, ma-explore kami nin possibilities. So as we speak now, tabi, pwedeng yaon na duman sa Russia, ining so Iranian foreign minister, baka kung sain pa siya o kung ano pa man ta nakapahayag pangani kay itong so ipinagluwas na report ni Andy Mar, iyan ang very latest patabi. Maguhuron so mag-amigo ining Iran Budarasya. At least sana itigaro mga aki ikagay nga inot po mundo. Sana po tabi please let's pray for na magkakuruan na ini and ang saro sa mga nag-mediate dyan is yung UAE, United Arab Emirates. Ang problema kasubagong maagahon baga, pinalugto kanin mga missile hali sa Iran so base militar duman sa Qatar, sa Doha, Qatar, yung Al-Aidid US military base na igwaning laog na poko mas o menos 20,000 na mga estado kan o kaya soldados kan Estados Unidos de America. Ang sabi 19 itong mga missiles in-intercept kan mga missile interceptor man kan Qatar. Di kunya na apat ng nasyon tabi ang igwaning physical na gamit nin mga puwersas armadas. Iran, Israel, US, Qatar. Taitong su base militar kang kunyan kang US nakabugtak sa Doha sa Qatar. Paglayog kan mga missile kan Iran, pigihimon ta su base militar kang US, bumuhi na ni mga missile interceptor man su Qatar. So, iyon na po yan, physicalmente na nagagamit na nin sa indang Persas Armadas ang apat na nasyones. Apat na tabi ha. Yan, sana po dahil ni mag-escalate. Kaya lang, sabi ni Donald Trump, no, man nga itong atake nindo.
palso nga yan. Di nakaabot. Kinantsawan pa ni Trump. Mariusep naman no. Na-intercept sa mayurya ka ito, duman sa tuyang monitor sa Albay District. Igulang ning saro na nakalusot. So duman sa 19, saro na nakalusot yata. Pero dahil inabot sa kunyan sa base militar. Buda, nagpaisi pa Indimar sa Iran ano? Nagpaisi Indimar. Maat kami palayo nga kaming missile pasiring yan. O yan di sinarado so kunyan. So airspace kan Qatar. O di nagkapira na ang saradong airspace Iran, Israel, Qatar. Sarado ng airspace diyan. Dahil nang nakakaaging civilian na mga eroplo. Solamente mga eroplong pangyera kan mga nasyones na yan. Dahil dyan, Papaping, sa mga Pilipinong pauruli na kuta, naipit naman sa airport sa Jordan kay banan si Hans Kakdak. Iyo. Oo. Dapat po niyan malayog sinday. Pauli sa Pilipinas. Iyo. Down sinda duman for their safety. Sabi ni Hans Kakdak. Kaya, dahil nangyaaram kung anong oras ma-lift ang pagsarado kan airspace. Asin kung pirang oras pa kaming ma-delay ang flight. Yan. Yan ang latest kang 26 na Pilipino na pauli na kuta. May hali sa Israel, may hali sa Jordan, may hali sa Iran. Sinabat na kuta duman ni Hans Kakdak, malarga na, kundi sarado ang airspace kaya stranded sila sa airport duman sa Doha. Yan. Iyan inisalmente Indimar so isasalbar kan gobyerno ano. Roger. So hali sa Israel tamay nagseminar duman sa agrikultura. Ito nakauli na ito Papaping. Nakauli na ito. Nakauli na kan Saturday pa. Ini so Saturday pa ini so mga OFW ini. Tapos may sarong turista. Yan. Duman sila sa safe place sa Jordan. Roger. Day, nasa Doha na sila. Sa Doha. Sa Doha. From Jordan to Doha. Roger. Sinarado na so kalangitan kan UAE. Roger. Di daing makakalayog na civilian airplane. Day pa. So nagalat din mo anong mga mangyayari. Oh. Naipit 31 Pinoy sa Doha Hamad International Airport. Ayun. Sige, Indimar. Thank you so much. Pero Indimar, bakong nag-warning so Iran na mapalayong sindang rocket, missile, pasiring sa kwan, sabi nga ni Trump, salamat nga Iran sa pag-warning. Yung bago man nangyari so pagpalayong nila kan mga missile, pasiring sa airbase, kan Amerika duman sa Qatar. Nag-apod ko na sa mga leaders man kang Qatar. Na ngayon, mapalayog kami duman sa airbase. Kaya ito nagdindalan para isarado kang Qatar. So airspace. Ang airspace nila. Yan. Iyon na ito. Nagkariribok na duman sa Qatar. Tapos, sabi ni Trump, no man nga ito, palso. Kinantsawan. Hining Trump. Pero, ako I do fairly believe, Indimar, igwa ning mga back channel talks. Igwa. Daiman ma-break ning arog kaning bareta si Donald Trump kung daining arogaan. Ibang mga nasa council karo. Nasa oro ni Trump. Iyo. Okay, sige. Thank you so much, Indimar. So, at least kaguro ginawa kita tabi. Because if this will escalate, ang ekonomiyaan sa tuya po, kita digdi sa Pilipinas, as a nation and individually, kita digdi sa Pilipinas tabi, apektado. Ekonomiya po, bilog na kinaban, nagkikirad na tabi ang ekonomiya. Enot na apektado ka, sabi tabaga last week, at the onset kang gerang ini, petrolyo, pang! Tulos baga, the second day, yun na nag-alintuto na sa pag-increase. And igwa pa ngunya ning nakaabang na mga pag-increase. Kan petrolyo. Then, so ekonomiya na. Then, naunambitan ta, last week, yung Strait of Hormuz, pag sinarado yan totalmente kan Iran, patay na. It is a navigational highway na dyan nag-aagi, ang darakulaon ng mga barko, may darang manlain-lain, lalo ng petroleum products, hali sa Medyo Oriente, paluwa sa Kinaban. And sabi man ni Secretary Pete Hegseth kan Estados Unidos de America, pag sinarangayan kan Iran, pati sinda apektado, kaya kalukahan nga, kabuahan nga ninda kung saraduhan ninda, pati nga sinda apektado. Kaya, igwa man baga nagbutang news na sinaraduhan na kang Iran so Strait of Hormuz, pero bako masyado ito. Daining pumaga dai pigi seryoso. Do pagsarado pati so Iran maapektaran man.
So iyan tabi ang very latest ha sa kwan sa girangan. So mga nagre-request sa tuya na inutunta yan, sana po na kwan na kamo na satisfy na ano. Yan. Kuya Pio, halatang rattle ang galaw ng Iran, palpak. Sa totoo lang tabi ano, ang sabi kan ang assessment ang ongoing niya ng assessment po kang Pentagon. Yan na Pentagon, iyon ang kumbaga CENTCOM, Central Command kan kabus na Puwersas Armadas kan Estados Unidos de America. Nagkakaigwa sa nining assessment duman sa damage sa nuclear sites na tinira ninda. So mga pinakamatitinding nuclear sites kan Iran. Both itong research, enrichment facilities and yung mga may saray na nuclear warheads. Ngunyan, an analysis po kan mga dating mga opisyal kang North Atlantic Treaty Organization. So dakulaon ini bagang asosasyon nin mga nasyones militar diyan sa may Europe, pati naman ang analysis kan Estados Unidos de America na cripple o na obliterate na halos 80-90% yung nuclear capability kan Iran. Kaya day man baga nakakakuha ng ning todo-todo. Day naman minapalag ning todo so Iran. Day ni dunare paro day bagang bagang masyadong maringgi so resback kan Iran. Ang piga para maanan ta sana apura kan ekonomiya kung mag-spill over ini na magsurog na so Iran o so Russia, China and North Korea. Day pa man baga tabi sa kudngon yan. Ano po? So kunyan na napilay ning todo so nuclear capability na kan Iran, which is iso target masana kan Estados Unidos de America, panduwa na sana so rampahugon ang gobyerno kan Iran na salidahan ning gobernantes diyan taday na bagang ibang para kurarat ining Iran, death to America and death to Israel. At least iyan po tabi ha ang latest kayan sa mga duman sa mga nagkukunyan, mga nagrequest sa tuya na iluwasta na po ang very latest diyan sa kamugtakan kan Medio Oriente. Sabi naman ni 786, Sir Pio, balita po sa war dito sa ibang bansa. Please po, salamaton po. Yun na tabi hasana na kwa na nindo and ining sitwasyon na yan. Yun na po ano. Yan. Day mandaning agreement pa. Sige, oras Pilipinas. Alas 9:38. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO, visit a branch near you for special fiesta offers this June. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, lalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Nakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park.
For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA Registered Vocational Programs, 3-year Diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Si Angel may dagdag na istorya hali dyan sa iyang location. Kasabay ang Vice President for Academic Affairs kang SLT-CFI Aramon Tadaw. Angel Mustasa. On the spot report. Angel, good morning. Please go ahead na.
Yes, so good morning, Sir Pio. Good morning po sa tulang mga paraan sabay. Ang location ko yan ako dito sa Activity Center 1 pang LCC Mall Legazpi kung sa inyo niya na pagka-aga. Gigibuhon ini Career Caravan 2025 pang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. And then sa ngunyan na Sir Pio, mga kahurong taan, magayon, fresh na Vice President for Academic Affairs ng CFI, si Ma'am Lydia Lozano Taning. Hapon sa Sir Pio, kung ano po ining activity nita and si Isay itong mga pwedeng mag-participar po ni Ma'am. Good morning po, nasa ibong na linya, si Sir Pio Fernandez po kay DCGB. Hello po, good morning at good morning po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa DCG. Yes, Ma'am Lydia, good morning. Si Pio po ito kan DCGB. Ano tabi? Ma'am, what's happening? Ano ang okasyon na yan dyan tabi? Event and ano ang sistema? Go ahead po tabi. Yes, sir. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated presented po the Career Caravan for 2025. Ito po yung bibigay ng impormasyon na kung ano ang meron ngayon ng scholarship ng iba-ibang agency ng gobyerno. Na kung kailangan po nila sa short-term program o 3-year program po, sagot po yun ng TESDA. At kung sa CHED naman po, mag-i-explain naman po sila ano naman po ang ino-offer na scholarship. Para po ito sa mga estudyante na para makamit ang kanilang pangarap, nakasama po kami. Ay, papaliwanag po namin iyan. Opo. Ma'am Lydia, I'm just wondering, yung pupunta dyan, tutulungan ba ninyo na ma-process, maka-avail ng scholarships na yan over? Opo, sir. Ma-facilitate po kami, pero po, ang approval po, nasa dalawang agency po. Ayun, oho. So, Yes po. ang importante, so, ma-connect nindo sinda through that activity, gabos-gabos documentos processing, madepende na sa approval kan test Ng dalawang and kan agency CHED. po. Ano po? Opo. Now, itong mga halimbawa, may na-approvaran kang CHED, igaw tabi ka mong akomodar na mga scholars na sponsored kang CHED over? Yes po, sir. Opo. Actually po, hindi pa po sila ina-aprobahan, mag-aantay pa po ng approval, tinatanggap muna po. Ay, iyo tabi. Ganun po kami mag-facilitate. Opo. Tapos po, if in case na nag-aantay pa sila, may ino-offer po kami trabaho at mag-i-eskwela at the same time. Iyo tabi, Kasi may kapartner po kami industry, kasi po ang aming session sa pagklase, may morning, may afternoon, may evening. So, depende po sa estudyante at saka sa industry na partner namin, magtatrabaho sila ng morning, tapos mag-i-eskwela po ng gabi. Para may pahinga naman pagkahapon. Iyo po. Opo. Now, may mga courses na pwede na dyan sa inyo and scholar ng CHED or ng TESDA. Opo. Oho. Ano po ang mga sample courses tabi, ma'am, please? Meron po kaming 3-year diploma na under po ng TESDA. Tapos po, may 4-year course kami under naman po ng CHED. BS Tourism Management, BS Computer Science, BS Information System, BS Education, then BSBA po. Then sa 3-year diploma po, may Tourism Management, meron po Computer Software Technology po. Sa 3-year diploma po. Opo. Ma'am, so mga scholar na under kang CHED, mga courses na offered man dyan sa Indo, ano po, paki-istorya po, dahil na talagang babayadan ba yung mga estudyante o igwa patabi? Go ahead po. Meron po kahit paano, konti po. Pero po ang sinasagot po kasi ng CHED, marami po kasi yung klase ng scholarship. Meron po 7.5, may 3.5, may 15,000 po. Ganun po ang sa CHED na scholarship. So, halimbawa po kung ang amin na tuition ay 15,000, 7.5 po ang sagot ni CHED. While in TESDA po, wala pong babayadan ng estudyante. May allowance pa po sila. Oho. Kaya inikayat mo po na
i-try po ang 3-year diploma kasi po yun po ang merong scholarship din na may allowance po sila. Iyo po. Duman tabi, Madam Lydia, sa mga test the scholars, anong mga kurso duman ang pwedeng malaugan tabi under the test the scholarship program? Okay, we have 2 po. 3-year diploma, Hotel and Tourism Management. Tapos po, yung isa naman po, 3-year diploma in Computer Software Technology po. Ito po yung programa na yung sa computer po, focus po siya sa programming, sa CSS, sa EPAS. It's more on information technology. While in tourism po, it's more on tourism management. But pagdating po sa every semester, may resultant qualification po. Ang may exam po sila na may NC po ng TESDA. Every sem po yan. Sa 3 taon po. So meaning po, graduate po yung estudyante, may 6 na NC na po siya ng TESDA po. Iyo. So, iyan sa kurso na daing babayadan, igwa pang allowance. Opo. Ba, magayon. Ano ang kwan? Igwa ng age limit yan, ma'am? Wala po. As long as po graduate po siya ng senior high school, ngayon naman po yung isang klase po na 2016, hindi na inabutan ng senior high school, tinatanggap po. Okay. Talaga. Ano di? Sagkod mo arin tabi ang kwan, ang pwede ka mong mag-akseptar na makakalaog pa sa mga scholarships na iyan? Hanggang June 30 po. Hanggang sa next Monday. Opo. Oy, so dapat maguruhi dali na tabi, ano? Opo, kasi nga po, lagi pinapangako namin, enrollment to employment. Uy, tabi. Igwaning limit duman sa TESDA courses kung pira ang kada klase, tabi? Ay, meron naman po. Iyo. Mandated po yan ang TESDA na 25 per class. Depende po sa laboratory. The more kang maraming laboratory, maraming ma-accommodate na estudyante po. So meaning to say, dapat first come first serve na mag-abante na sinda dyan ngunyan. Pasirin Yes dyan. na yes po. Dapat ngayon na. Action agad. Opo. Opo. Kasi ang marami po namin slots is tourism management. Ay, iyo. O di sige tabi, Ma'am Lydia, kung igwa ka pang gustong idagdag, madangog kami. Go ahead, tabi. Maraming salamat mo po sa DCGB sa opportunity na binibigay po sa amin. At hinihikayat ko po lahat ng nag-graduate ng senior high school. Welcome po kayo sa amin hanggang meron pang pong slots for TESDA scholarship and of course CHED scholarship po. Maraming salamat po ulit. Welcome and thank you then. Thank you po. Thank you po, Ma'am Lydia. So yan na Sir Pio. Si Ma'am Lydia Lozano, ang Vice President for Academic Affairs sa Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. Sagod lang ini Sir Pio, ining activity nila mo niya dito sa Activity Center 1 ng LCC. Sagod lang po ini alas 4 ng pagkahapon. Pero sa mga interesado dahil sa sagod pa sa June 30, pwede silang magpapiring dyan na sa indang eskwelahan para mo Santos Street, Barangay 33, Veneranda, Legazpi City. So yan po Sir Pio, ang mga rutang informasyon halis sa luwas in Mustaza, DCGB. Salamat, Angel. Angel Mustasa on the spot report. Baretang alas 10 muna din hanap buhay. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigrekomendar ni Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Cleet Flores ang pagputol kang koneksyon kang e-wallet sa mga apps kang sugal. Sigon kay Flores, kamautan kay ini na makortar na ang pagkaadik sa sugal na mas madali ngunya na nangyayari dahilan sa e-wallets. Solusyon ini ni Flores para mailigtas ang nagtitios na kababayan na naguubos kan sa indang diit na kwarta sa online gambling. Nagbilog naman ning propostong Lacey Flores para maipautob ang disconnection kang e-wallets as in gambling site platforms, maulang ang payment processing para sa online betting as in magpautob ning mas makusog na patakaran sa digital financial services. Ang aksyon ni Flores kasimbagan man sa viral post kan sarong content creator na nakahiling kung guraano kakusog ang pagkaadik sa online gambling ka mga Pilipino na nagraraot ng pamilya asin futuro kan mga hobbiness. Yan na pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Sa iba pang impormasyon, ilike ang samoyang Facebook page DZGB News Online. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika.
If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan sing bisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwanaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Diripuan sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sambanwang, Kamalig. Igimbitaran kamong makiusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po on June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalapasan ang mga makulor, kinamaugmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsik, rawit-dawit, sports activities, barailihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, Otot Trade Fair, kinadakil pang Festival na! Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo. Makakatipid ka pa. Tama ka dyan. Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede akong magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging
mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaling na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadungog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Al Armario on the spot report. Dagdagan tang istorya, pading good morning, what's happening? Pwede mainit-init ng morning. Seguido na talaga ako niyan. Ang gobyerno lokal kan Legazpi na ma-develop ang planong community college bako sana sa barangay Buyuan kundi maging digdiman sa Southern Park kan Legazpi sa barangay Taysan. Sa informasyon ni Alcalde Attorney Pedro Garbin Jr., kadakol mo niya na mga elementary and high school na pinag-converter na sa integrated school as in parte sa preparasyon na magkaigwaman in community college as in parte sa mga programa na mawawalat nyaman as in ipagkapadagos sa administrasyon ni incoming Mayor Hisham Ismael dahil parte man ini sa naging kampanya kay ito during campaign period na makamundong isipon kadako lang mga estudyante sa kolehiyo digdi sa Legazpi na yaon pa sa dalaga nagkaklase sa dalaga community college dahil day kaya sa mga privado kundi nakakalaog sa BU. Kaya pangarap talaga kan Legazpi na magkaigwanin community college na maging full blast an operation. Igwa naman ko na sa barangay Buyuan, alagad susog sa informasyon, bako pa full blast an operasyon kani. Digdi man sa Taysan, tig-develop ang lugar, alagad sigon kay Mayor Garbin, parte ini sa mga plano pang development sa mga masunod na bulan o panahon dahil sa volume kan mga estudyante sa high school na gusto man makatungtong sa kolehiyo. Roger. Iyan pa din ang informasyon padigdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Ang mga rin na reports na yan dyan sa luwas, isunod ta ini na sa tuya man na pinangako baga kasuhapon nga ni dapat and igwa pa man ni nagapara terek sa tuya itong sumanungod sa nagbuto baga sa inquirer na so gobyerno na mismo sa paagi kan law department kan Commission on Elections or COMELEC masaangat na nin kaso kriminal kontra kay Governor-elect Noel Rosal. Gulpi so nagpaparaharapot sa tuya, ano na naman ngayon na kasungan, ano na bago naman baga ngayon o kung ano. Now, primero, iluwas taman so lado man kan grupo ni Governor-elect Noel Rosal. In fact, nakaluwas naman ini sa mga bareta, sa Muya man, sa DCGB News Online. Ikwanta lang sa background, ano ini tabi. So lado na ra Governor Noel Rosal, hahampangon din ang kaso sa gabos na mga judicial, within the judicial process na available man na legal remedy sa kasong iyan na pinaghampang na isasaangat kan Commission on Elections Law Department kontra sa iya. Now, sabi ni Governor-elect Noel Rosal, hahampangon tangay ini, susunodon ang proseso na yun dapat ang tama lumaog sa proseso bakong sukun ano-anong mga patutsada na kung ano, lumaog sa proseso, halaton ang desisyon kan husgado, kung ano ang desisyon kan husgado, irespeto, kung diskontentado, dahi pagkwestiyonan na bakal ka o na ano, dahi mag-apilar, kung anong yaon dyan na available na legal remedy. Iyan ang dapat. Okay, now, ang sabi ni Governor-elect Noel Rosal, malaog kita sa proseso, isabay iyan sa
tamang sistema man na pag-atubang man kang kasong iyan. Ano po ining kasong initabi? Rumdum nindo so ka nakaagi pang eleksyon bagaso, not pa 3 years ago. Na-disqualify baga si Governor-elect Noel Rosal kaitong so nakaaging eleksyon bako ining immediate ha, so ito pang sunainot na-disqualify baga siya tabi pati naman si Mayor G. Rosal nata ta na-disqualify because iga po baga ng isinangat na reklamo kontra sa iyang kandidatura kaito por dahil ta binalgar su provisiones kan Omnibus Election Code. Ano po ito su provisiones kan Omnibus Election Code na binalgar? We are referring nga bako ining su recent election, so nakaagi pang election 3 years ago. Ano po itong binalgar? Iyo po ito so paggastos kan kwarta kan gobyerno sa laog kan campaign period na dai po ninhinagad na pagtutugot exemption hali sa COMELEC. Yan. Tadyaon dyan sa Omnibus Election Code, dahil ka dapat, pag ika-gobyerno, ika-an gobernador, alkalde, vice-gobernador, kinatawan o kung ano pa man, dahil ka pwede magastos kan kwarta sa gobyerno sa laog kan karampanyahan. Okay? Kung gusto mong gumamit kan kwarta kan gobyerno, i-justify mo iyan, ihagad mong permiso sa COMELEC. Pag nagtugot sa COMELEC, pwede ka. Dai po ito nangyari. And anoan sa tuyang pigbabasaran ka iyan? Sabi mismo buwakan COMELEC, dai ko lang na rumduman kung anong branch ito kang COMELEC, kung first division o second division. By the way, ini po backgrounder na sana ha. Dai kita ng intensyon na imalain an asisay man na grupo, kandidato, politiko, elehido man o bako. So background ini kang kaso. Tabi, napiglilay niya tong foundation. Now, sabi bagakan sarong division kaito kang COMELEC, opo, nahilingan ng ebidensya, susog sa lay, susog sa mga dokumentos, susog sa prosidementong sinunod, inadaptar, igwa talagang pagbabalgar sa lay. Nakaabot sa unbank kan COMELEC. So unbank, so kabilugan, pinag-affirmar kan COMELEC, opo, may nabalgar na provision kan komisyon na kandidatura kaito ni now Governor-elect Noel Rosal. Isinangat sa kunyan sa Supreme Court, iyo man ang sabi kan Supreme Court, tabi nata ta iyo man so sabi sa kan Supreme Court por dahil ta ini nangani iyan so pighalat kan Commission on Elections na sitwasyon na sinda ma-institute na nin criminal case. Now, iyan na kasong hinampang ni Governor Noel Rosal itong sa pagbalgar kang Omnibus Election Code, kaso administratibo po yan. Iyan na kasong na pinaghampang kay ito ni Governor Noel Rosal, apwera kang kaso administratibo, kakambal kaan ang kaso kriminal. Na pwede sanang isaangat itong kaso kriminal kung igwa na ning finality na tumindaram ng Supreme Court, tama ka mo, COMELEC, igwa talagang binalgar na lay. Kaya pwede na kamong mag-institute kan criminal case. Iyo na so nangyari ngunyan bagatabi, susog sa bareta. Kan Inquirer.net, iyo na ayan tabi, an pinagbasaran kan Commission on Elections na ma-file na sinda kan kaso, criminal case na po yan, susog na po sa tuyang mga layes. Na ang criminal case na ayan, na pigahampang niya na naman ni Governor-elect Noel Rosal, bako po yan bago. Bako po yan panibagong isinangat na naman sa nangunyan. Parte pa ni kasunainot pang mga istorya 3 years ago. Nangunyan sa naman tabi, nagbutwa because so proseso na inagihan kan kaso, ngunyan pa sa naman nakatugod sumasunod na kabanata. Yan. Kaya ang kaso ng ini sa criminal case, COMELEC na, Law Department, gobyerno na, ang ma-institute kan kaso, basado baga sa bareta, isasangat naman iyan sa opisina kan prosecutor. Pwedeng digdi sa Legazpi o kung sa ina-branch kan na prosecution office. Criminal case na po iyan. Ang penalidad po kaan, if ever na ma-found guilty
si Governor-elect Noel Rosal kung mapatunayan na guilty sa kasong iyan, iyon nga ayan, so igwa na naman nin penalidad na perpetual na diskwalifikasyon sa pagkapot nin ano pa man na pwesto sa gobyerno ilihido man o bako. Yan. Piglatag ta lang po ini na istoryang inita, gulpi na naman so naghapot sa tuya ano naman nga ini paki-explikar. So nag-research kita, igwa kitang mga nararanihan ng mga amigo ta na election lawyer nakabase digdi sa Legazpi, habo lang magpaunambit na kan pangaran buda habo na magpa-interview on air. Iyan so inisplikar sa satuya po. Bako po ini sa kuyang sadiring wisdom. Hinagad ta, hinugot ta sa wisdom kan mga election lawyers na nakakahurun ta. Ano po ini na sitwasyon na ini? Kung ano po sa nadagong nindo, iyan po ang pahayag kan mga abogados. Nothing new tabi. Katakod lang ini kay itong sukaso pang narumduman nindo sinangat bagakan election 3 years ago. Yan. Iyan ang violasyon kan Omnibus Election Code, ang mayor na kasukan, administrative case. Pag napatunayan kang guilty duman sa administrative case, yun na nga na itong sa pagbalgar mo kang Omnibus Election Code, igwa paan ning kaso kriminal na perming kasabay. Pero iinuto mo nang didesisyonan itong so halato na desisyon kang COMELEC manungod sa kasongan. Pag ito naging final na, dispes na malaog ining criminal case. Iyon na po yan ngunyan. So pinagsabi man baga ni Governor Noel sa grupo maninda, sulado maninda, hahampangon mingiya iyan na panibagong kaso sa man na korte makaabot, susug po sa rule of law. Yan. So yan po ang background ka na ining kaso kriminal na pighampangon yan na i-institute kan kunyan kan law department ang penalidad kaan if ever na ma-found guilty and final na tabi diyan na, so penalidad na naman na perpetual nang dahil pwedeng magkaput nin ano man na ilihidong pwesto or ano man na bakong ilihidong pwesto sa gobyerno. Kung ma-found guilty and maging final na ang desisyon. So yan tabi ang manungod sa bagay na ayan po. Tagulpi naman baga so nagkabirigla ka ito. Weekend yan nagluwas. Dai kitang programa and Lunes kaswapon dai ita masyadong na-expound, then may nagpaparaharapot masato nagapod ano nga ini piyo pakikwan sa mga amigo kung ano ang nangyari. Iyon na po ang tabi. Bako ining bago. So offshoot pa ini kay itong so nakaaging eleksyon baga. Bako ining so immediate kundi so 3 years ago pang eleksyon. Ano? Yan. Iyo bagaan so dahilan kung kaya natangkas ka ito si Governor Noel ka ito initialmente sa pagkagobernador. So enot ka ito baga. Yan. Iyo pa yan. So criminal aspect yan kan itong so enot na desisyon kan Commission on Elections. Na nagpuon iyan duman sa reklamo kan so pag-release ba kan kwarta na itinao sa mga ayuda kan pandemic ito na natiyempong barangay election sa Pilipinas. Okay, so sana po sa abot man sa tuyang abilidad na ipasabot ta na iyan sa publiko. Ano po? Sarong report pa. Ipading Jomar, aramo ta daw. Again, on the spot report. Pading Jomar, good morning. What's happening, Matabe? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Poco mas o menos 150 sana na mga job order ang pwedeng matabangan ni Mayor Cresel Agman na mamantinir sa saindang trabaho sa iyang pagali bilang alkalde kan siyudad kan Tabaco sa katapusang kambulan na ini. Ini ang pinahayag ni Mayor Cresel Agman kasuod matapos ang flag raising ceremony sa tubangan kan sa iyang mga empleyado, particularmente mga job order. Sinabi kan alkalde na aram niya na gabos na mga job order na ini nangangaiponin trabaho. Mala igoda siyang aram na ang pagiging job order din sa LGU na halawig ng panahon nakapagpatapos na makang aki igwapang pigwa pa eskwela na ibang aki. Yes. Asin dakulang kawaran pag nahali sa trabaho. Alagad sa iyang sinabi na dahil ngaya masiguro kung kamo mariretain o dae. Pero ngaya ako
pwede ako makatabang sa poko mas o menos 150 sana out of 1,500 more or less na job order. Kumbaga 10% sana ang pwede niyang matabangan na ma-retain. Yan. Sigun sa iya, so mga dae ma-retain, baka iyo man ini sa pigapod baga na arog kante manindangon yan sa Tabak Festival. So, Odyssey. So, journey mo ini, na biglang liko, biglang U-turn, pero magayong pala sa imong padumanan. Yan. Katakod gan bagay na ini, sa iyang ipinagsuhestyon sa nagkapirang department head sa arukan sa City Agriculture na magdesignar nin programa ang LGU na pwedeng matabangan sa mga daing hanap buhay. Yes. May particular na siyang pigbabanggit na mga posibleng programa na i-implementar kang LGU maski bako na siyang mayor. Oo. Nasusugso sa iyo, makakatabang ini. Garo pagtatanom, I don't know, manungod sa gabi or something like that. Nasabi niya, pigigibo na ini sa ibang lugar as in demand ko niyan. And susugso sa iya, i-recommendar niya ini sa indang City Agriculture na pagadalan nin maray tabaka makatabang sa mga daining trabaho. Kung paano matatabangan niya na ma-retain, so poko mas o menos mga 10% kang presenting job order, dahil naman pahayag pa kanal kalde kung paano niya ini. Roger. Yan pa din mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar. Sa report ali dyan sa First District, partikular sa tabako. Salamat man kan sa ido paghinanyo og mahal na amang Diyos man ang magbantay. Masunod tulos ang Samuyang News Director, si MD Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag